Téléspectateurs ɓe wonɓe men ndaargo fen ɗo, Sadi ko Tooli ko émission men. Hannde kadi, wano ko anndirɗon non, aseweeje ɗen fof en yattintiden e artiste ɓe. Hannde non, men addani on kadi artiste jo kumbalujo, men haalata innde mum, wona, innde makko nde wonana en surprise, parce que saa'i be e ñalaande mum, ñalaande mum kadi, e ñalaande be kadi e saa'iji mum ɗin kadi. Ko ɗo men wiya yo Sadi ko Tooli. Woton pottidu te écran mon on, men hewta tun, mais surtout, woton yeggutu abonagol ko chaîne mon, parce que si on abonike, on yiyay ko feƴƴata kon fof, jemma e ñalawma, ko Miti 224 TV. Si on waɗi ɗum ɗon, on yiyay télé o. Sadi ko Tooli ko émission men Tour des artistes, ko on ɗo men salmini on, men lanndo si tana wala ton wonɓe Conakry, wonɓe Belgique, Chine, Japon, ko on ɗo men woni ndaargo men wiya on Sadi ko Tooli. Wano ko anndirɗon non, aseweeje ɗen fof, hoɓɓe no wiya samedi je ɗen, en tumpodiree ko plateau men ɗo, fii yewtugol fii artiste ɓe men ɓen, anndin ko honno ɓe gollirta, yehen hiiden e maɓɓe yewten. Hannde non ko enen e Kuru Fatako wondi ko plateau ɗo, surtout wano ko rentirɗo ɗo ni, plateau on no makiya moƴƴa non. Et surtout men anndintinay on invité spécial mo heɓuɗen on, parce que saa'i be ko saa'i, ñalaande be kay ko ñalaande. Nous avons comme une invitée spéciale sur ce plateau, Madame Ange, mais surtout men anndinay on mo woni no juulɗo ko Ramatoulaye. Mi wiya on ɗo men salminde Kuru. Mi wiya assalamu alaikum. Aleykum salam. Nana? Jarama, jarama, jarama. Ça se passe comme ça. Ko ni woni feƴƴirgo ko émission men Tour des artistes. Aujourd'hui, nous sommes avec Kuru Fatako, l'enfant de Fatako. Sadi ko Tooli. Jombaake. Na laato. Alhamdulillah, tala yaw. Kono wiyete Kuru Fatako. Ko mi wiyete Kuru Fatako. Merci. Toujours, anndi mo ɓe ko welata ɗum. Haray toujours ɗa yuri taw lan salmina. Comment dirais-je? Wonɓe ndaarde. Wonɓe ndaarde ɓen fop. Haray mi weli fof ka télévision men Miti 224. Merci. Haray ɓe anndu hannde ɗe wontidi e Kuru Fatako seede mum non. Anndi na ko ɗuɗɗe ngol haala quoi. So tawi goɗɗo innama bono, ko yo lungito. Toujours on est ensemble. Inchallah. Hay sori o! Hay soli sila maga ñana, waɗu waɗe. Soli o, ye, sila maga ñana. Ye, ya maru o. Kuru Fatako, rien à dire. J'espère que vous avez aimé. Ah oui. Ah bon? Ah oui. Merci. J'ai bien voyagé, là. Vous êtes d'où comme ça? Je suis pas revenue. Vous êtes d'où? Je sais pas, mais je suis pas revenue. Madame Ange, j'espère que vous avez aimé sa voix. J'adore sa voix. Eh, merci. C'est pour ça que je suis là, d'ailleurs. Merci. Kuru, ay Madame Ange dit Ramatoulaye, kanko tigi mo anndi hito ngon no ga quoi. Mi faalandugol Kuru. Ko hombo woni Kuru Fatako? Bon, sa inni Kuru Fatako, no gasa buy, buy no anndi lan, woɓɓe no anndi lan, woɓɓe kadi anndaa lan. Kuru Fatako ko jeliijo. Bon, anndi, buy e lan miɗo yimude, ɓe lanndoo lan, ɓe na ɓe yiɗi ko mi yimata kon. Maintenant, pourquoi Kuru Fatako? Min wonaa innde an nden tigi woni Kuru. Innde an nden tigi tigi no ton. Min ko Ibrahima Sori minete. Ibrahima Sori. Ibrahima Sori Sissoko. Ouais, parce que, mais mo waɗu mo ministre an, tokora an, ko Ibrahima Sori Kuru ɓe nata mo quoi. Village ka wonno ɗon, ɗum ko e nder Mali Bamako. Mali Bamako. E sa faami. Parce que déjà min mawɓe am ɓen, ka nene ka baaba fof ko jeli. Minen ko ɗum men anndi. Ah, si mi faami, an a taw himmugol quoi. Yeah, parce que an a ekkitaaki. Ouais, a muyno. Ɗum ɗo mi muyno. Kuru Fatako. Ouais, parce que wona exemple, bureau am min, ko Sori Kanja ni bureau am, bureau am ko koto wiyata Alay Sori Kanja. Ɓe wonɓe Mafara. Non, pardon. Alay Sori Kanja, Ben Sekou Ba Kanja on. Ah, ouais, ouais. Ouais, ɓe ɗo, ɗo na ko haale. Ouais. Ɗo min mi lanndotako ma si tawi a muyno ka. Ɗum ɗo, mo looti e mum quoi. A looti musique on. Bon. Kuru, mi faala anndude ko honno fuɗɗorɗaa musique. Parce que hay si en inni jooni, a tawna ɗum, mais a finaa tun kadi, tawɗaa waawi. Way non woniri. Anndi piiji ɗin, bien sûr ko mi jeliijo. D'accord. Mais goɗɗo, a waawataa immagol tun fii ɓay ko a tawɗo, ukkoɗaa e huunde a hollaaka. Kala ko alaa hoore waawataa yaade, ɓuri tanƴinaade. Bon, min, ɓay woni mi tawi woni min mike, déjà min hari ko ben an faalnoo ka mi yima. Est-ce que a faami? Min ni bon, min kon faala ko ɓe accu mi yima. Est-ce que a faami? Mi ari, min miɗo, mi ari Conakry ɗo, ari ko mécanique mi waɗayno. Maintenant, si mi yeyno ka golle, tawa hakkille an ɗen alaa e ko golle ɗen, mécanique on quoi. Voilà, alaa hakkille an alaa e golle ɗen quoi. Hara min la yimude nde fof no golle, min la ñuñcaade. Maintenant, ñande goo mi immi, mi fewti maître amin vraiment, si a faala kalan soñjude. Ɗo accu mara ko mi tawri mawɓe amen on, parce que ko mi jeliijo. Ah ouais. Après, o sattinana lan, min miɗo mi yehi mi tawi ko tan Samba Fataku. Grand John, Mi yewti mo ko mi faalaa kon, parce que koto an kadi. Après, min mi ko mi faalaa ko yimugol. O inni, ah, petit, woni problème alaa, mais yimugol maa ngol, ɗum wonaa ko satti déjà a taw. Parce que min ko ben an, woni déjà ko ben maa yira musique kon fata ko ɗo. E sa faami. Maintenant, min wondi ɗon seeɗa seeɗa, hollan no yimirta, ko koto an Seeku Ba Fata ko ƴetti lan. Naɓi lan, jonni lan. Samba. E comment dirais-je? Wonɗo ɗo wadde, fiyo mi waɗa mécanique quoi. E sa faami. Maintenant, ɓay tawi welaa lan, mi accitin ɗon, mi jokki musique on. Ɗum waddaano on e doyen Seeku Ba Fata ko? Bon, waddaali men parce que tawi ko ɗum welata lan. Tawi ko ɗum no welata. Tawi ko ɗum welata lan. Maintenant, mais Samba Fatako ko Seeku Ba Fatako kan kadi formi mo. Maintenant, kan kadi o ƴetti lan, bon, ɓe ƴetti lan, ɓe jonni lan e Samba Fatako. Au fait, si min ndaari onon fof ko, sa ndaari ko Aysi Habibu Fatako, Mohamed Fatako, Jiba Fatako, Junior, Aysi Junior Samba Fatako, waawi ittirgol Samba Fatako on to. Ko fiyon onon fof ko woni o watta e Fatako, Fatako. Bon, anndi sa yi huunde fof huunde, ko mi atti ma wolande kon, ko alaa hoore yaata. C'est parce que déjà ko sa yi min waɗi fof, min ɗo inna ko Fatako, Fatako. Déjà min taw sincaama. Na men on sinci. E sa faami. Anndi wonɗo sincande hoore mum, e tawɗo sincawaali, ɓe wonaa gootum, programme maɓɓe naa gootum. No waawa prépare ɗo avenir ɓiɗɗo mum, e ɗo ado njanude, ado heɓeede, pardon. E accuɗo haa ɓiɗɗo mum on heɓa si préparé avenir mum. Menen avenir men ko préparé ɗum, ado menen arde. Arde on arde. Waawi men taw préparama quoi. Mi faala anndu ko texte ji maa ɗin. A ɗaanotto, parce que woɓɓe si ɗaanike, musique on ara. Ka a hoyɗe, ka a winnde on. Kono on heɓirta texte? Bon, min texte, no mi woni gerde noon fii création ji an ɗin. Je n'ai jamais répété quand même. A répétata? Répétata jamais. Si mi immike ɗo, miɗo yawde ka studio. Si mi yewti ka studio, bon, min na bon, min ingénieur jo an on, min na mo bon, ko ni mi faala e warru. Mi acca o programme, e but mo mi faala han gasa. Mi naata ka studio mi inspiro. Lanni. Sans répétition. Yeah. Première fois dans l'histoire. Aray ko, andi kala mum e don mum on kadi. Kamɓe ɓe windata. Ah, ouais. C'est, au fait, min mine, c'est un don de Dieu. Ouais. E mi sikki ɗum noon ne. Hannde, ko sattendeji ɗum ɗa nangu e ramgo, parce que hannde a heɓude des sattendeji buy, na ɗum a mari sattendeji buy. Bon, alhamdulillah. Anndi goɗɗo kala ko jokkuɗa, a wata innde, ñande ñande aray ko moƴƴi kon tun heɓata, ko welata ma tun heɓata. Goɗɗo ka heɓata ɗon ko ɗon heɓatoɗa. E sa faami. Mais alhamdulillah buy, parce que e nder depuis mi fuɗɗi musique, wona problème ji ɓen taw, wona no problème ji gon tun no ka nder musique. Min mi alta o problème ko tawata haray, ko tawata lan empêche de tawata haray, bon, mi ronka e waɗde golle an ɗen. Alhamdulillah buy, ko tawata haray ko moni fodde mum kon fof. E ko alhamdulillah, parce que on ti wawa gérde. E sa faami, ko ɗum wiyetee on ti fottale sattendeji façon ji gono to. E mi faala anndugol kadi, na ɗum anndinen spectateur ɓe, ko gallum hun kun attiɗa himugol ɓaawo Samba Fatako. Parce que ko Samba Fatako woni jooni maître makko ko, na Seeku Ba Fatako, iten no à côté. Ok, bon. Premier morceau ko mi atti créé kon. Kono no himugol ɓa, parce que jeññande are sa yi ko Samba tun, Samba ƴettuno micro on, jonnuma. Peut-être are ko mi faala waalaade, na ɗum dey ya yeyi. A himi ɗo musique on, ɗum noon tawi a créé e ñande wootere. À la première chose, ko mi atti ma wolande kon ɗo. Ɓay mi ari min ni bon ko yimugol mi faala. Ko tan Samba wi, yimugol ngol c'est comme bonjour. Maintenant, faut que mi annda ko honɗum woni golle an ɗen. Parce que anndi yimugol ngol, ça font deux. Ɗa waawi yimude tawa tawa. Ɗa waawi kadi yimude tawa tawa ka tawɗo. Mais kono sen ɗum no sendorta, ko ka jeliyaagal. Parce que so tawi woni a okkike a yimugol tun, a waawata waɗde jeliyaagal. Ɗum noon ko accana jeli ɓen. À la première chose taw ɓay mi fuɗɗike musique on, ko luukugol ngol taw. Luukugol. Parce que ko min miɗo waawi arde, mi tawa ɗo no jooɗa, wona exemple e bureau ni, tawa on fof ɗon, on buy ɗon jooɗi. Mi ara ɗo mi heɓa arsiki an on, okko lan 2 millions mi yalta. Ah bon? Ouais, si mi ari mi luuki, oui. Est-ce que na karmakoyaagal quoi? Bon, wona karmakoyaagal. A faami? Mais ko ni secret o ɗum ɗon, mi watama sifanade ɗum ɗon, ɗum ɗon ko ton wonata. Voilà, justement. A wayi non. Kono nde luukugol ko sonkugol ka ko non noddirton? Yamaru sila baga ɲana la kani mandi. Kuru Fatako hewti. Wayo giɗo. Abi Kuru. Ko a maninkaajo ka ka so e pulo. Parce que ça me donne quelque chose. Bon, déjà, ko mi atti ma wiide ko mi jelijo. Déjà, je suis Sissoko quand même. Ko nampul, parce que ko mi jelijo. Ayno tun Ibrahima Souri. Sissoko, a wiya Sissoko, a wiya Kouyaté. Mais ko honɗum waɗi mi landi ma ɗon? Intro ma nane on. ko maninka ƴettirɗaa mo. O intro ɗo de deuxième on kadi, ko maninka kadi waɗɗaa. Est-ce que e pulal e maninka, ko ɗum ɓurɗaa ɓooringol moƴƴa? Bon, ɗon si aɗen paar ɗon kadi, e leydi no jatta jeyal. Way, way. Min jatti. Bon, bien sûr, leggal ko neɓe nden ndiya wonta noora. Wonta noora, way. Ɗum miɗo jaɓi. Way. Mais, si hari on parti ɗon ko ɓa lanndike lan, ɗam mi anndi ko coince golla wonɗa jooni. Si hari Na anndi Madame Diallo no eɗi daarden fen ɗo ko restaurant. Justement, si tawi woni arde on paar ɗon, e ko mi jelijo. Miɗo nana maninka, bien sûr, mais pular ngal ɓuri dominde. Miɗo yima noon maninka, miɗo yima pular. Mais ko ka pular ɓuri dolnoraade déjà. On ti déjà abdo tike. Ko ɗum waɗi si min ma ko neydi ndi no jatta jeyal. Jooni noon, mi faala jooni, ɓay nane a tuusuno toon. Kallum attino ko kun attiɗa kun himugo winndangol créa hoore ma hima. Bon, min morceau o mi atti créé on taw. Fiyatnangol ma, menen men taw. Min, mi immi tawi mi wawata créande hoore am musique. Ñande ko miɗo jooɗi ni tun, bureau an, yumma an heɓɓe lan ɓen. Ko ɓen atti, bureau an no wuuri selli ken. Ko ɓen atti lan jonde premier morceau mo mi atti waɗde on. E no gasa, no gasa haray buy no ton, ɓen atti ɓen formudude groupe ɓen, ɓen non no anndi. Wona exemple, Yalla yaafo koto am Baylo Fatako. Amin. Wala Cisco Fatako, hari ko on jonano lan guitare. Wala ñande bureau an jonnano lan morceau mo mi atti yimude on. Mo fo jama on andir lan on. E hari Cisco no ɗon. Miɗen jooɗi ni, miɗen yewtude. Dey ma no wela ma tay mo suusi, no wela yo singa dey ma no wela ma tay mo suusi. No wele, dey ma no wela ma tay mo suusi, no wela yo singa dey ma no wela ma tay mo suusi. Dey an arali, mo yiɗi ma o anini ma. Seede dewi an no wela lan. Jooni heɗito mi yewta. Yiɗuɗo ma ɗaynataa ma. Mo alaa waɗataa ko faalaa. Honto yettaaɓe Jallo, yettaaɓe baaɓe, mo alaa bari wo o barmay. Merci, mo alaa bari, mo alaa Jallo, mo alaa Madame Ange, barmay quoi, c'est ça. Merci. Mi faala anndugol, basan no e jikko, surtout ɓe Fatako ɓen quoi. Bon, anndi, ɗum ɗon annda, ɗon tawde kadi. Ɗon men tawa, bien sûr. Mais anndi, mo kala ko naange yaltunge ngel lilante. E si min mano naange yaltunge ngel lilante. E ko saa yo way non. Koko anndi sa yimay, kala ko waɗata, so tawi woni ko golle maɗa, sa exemple, a wi, a woni, a windike yimoowo. Menen ko à travers ko jama woni réclamude kon, ko mi woni yiide kon, ko jama ɓurta ƴettude kon, ko ɗum menen mi woni consommude ko à travers ɗum ɗon menen mi woni inspirade quoi. Est-ce que a faami? Ina fi ɓaaray mi yimay woni fi affaire jiggol, fi ɓay no wela men. C'est parce que ko on moment ɗon fewndi. On moment ɗon fewndi. Est-ce que a faami? E Kuru, ko honɗum préparɗa fen ɗo? Parce que Kuru mi sikki na ñaama e golla senda. Parce que musicien ɓe goo no woodi ñande chaque émission fof mi haala ɗum ɗo, ko golla senda. An objectif ma on e musique on ko honɗum? Merci. On, konko lanɗal an ɗon, welila moƴƴa. Parce que fi on ɗum, mo kala no mari ko faala. Ko sa wole, sa wolani. Mais landal ma ngal welilan. Min no woodi objectif mo mi jogiti on ni. Musique ko min waɗde kon, saga mi faala wonde international. Je vais être comme, comment dirais-je, Mori Kanté. Min sa yi waɗugo jeliyagal wela lan. Min ko mi waalike ka suudu. Des fois, 1 heure, 2 heures comme ça, mi immoto mi ndaara, la mara e vidéo ji Mori Kanté buy ka téléphone am. Sabu fi on ɗum jeliyagal façon arɗo yimirta non, comme Mori Kanté, Salif Keita, min ko genre maɓɓe on mi yimata quoi, sago an ko ɗum mi faala. Si mi faami ko idole ɓe ma ɓen non quoi. Justement. Ɓe ɗon an kadi imitata. Voilà, ko ɓen ɗon mi anndi mo ɓen ɗon mo rêve quoi. Ah ouais, ko ɗum mi faala. Voilà, min kadi façon no ɓe yimirta non, min kadi lan faala wawde wano maɓɓe quoi. Jooni non, Mori Kanté ko ɗum ete o feƴƴini. Donc si no lutti ko Salifou Keita, na si no lutti mo lutti, ko Salifou Keita lutti fen ɗo. Si ɓe landike ma fen ɗo, artiste la Guinée ɓen, fi waɗugol ko wiyeten kon featuring, ko hombo hatondinɗa? Bon, quand même, artiste la Guinée on fof, Guinée on fof no wela lan. Mais si landike ma mo landike lan kombo Waddata. Voix mum ɓurta la welde. Ah, ok. Est-ce que a faami? Mo landike lan comme voix mum ɓurta la welde ni. Pour le moment. Ko aden gooto. Petit Kanja. Si tawi Petit Kanja no heɗitii men, are kanko kadi mo duwa yewtugo plateau, parce que yimɓe buy haali artiste ɓe buy, are surtout are waddi on e featuring e Kuru Fataku. Ɓay ko mitti wonɗen ni, surtout ko émission, en waɗe kadi hito kadi, parce que menen ɗo ko live, live, live. An e guitariste. Ah, Kuru. Ça, c'est la musique. Joma jikke, miɗo faala joma jikke o. Joma jikke, ko jon jikke faalami. On va danser, hein? Iyo! Aduna Aduna ko ɗoy tun, mo waɗi ɗoy ngotaako, mi waɗa ɗoy mi waawa. Iyo, Amiti salminaama. Merci. Ko ɗo mi salminta Adama Jallo, restaurant Jarama. Fula mi rangana jamba sirima. Hatta na bana mi Mali, Mali, Mali kam yaccata yaade. Honto an so yiɗaɗo. Fula mi rangana jamba sirima. Jarama teli. Ah, Gaza waɗana mima. Iyo, Alseni Ba, na ɓora mi pita. Honto jaray sonnaajo ma o, giɗo an on. Ka rewɓe, ka worɓe, mo ɓe yo ɗaɓɓu jooma jikke. Jon jikke no welammi, ko sella finde mi, mi faala. Woyyo nene jara, woyyo baba bora, baba. Ah, ko ɓiɗɗo heɓi wo ko nene. Merci Kourou Fatako, merci Kourou. Eh ben, ndaare mo wulli quoi. Merci Kourou. Merci Kourou. A wullini Ange, a wullini Madame Diallo parce que Monsieur Balde kam oɗo mi alaa haalde parce que kanko tigiri e Madame Diallo e Balde ko ɓe jooɗi ko salon ni. E no jonde ko. Kourou, tu as quel secret? Ko secret honɗum marɗa? Parce que hannde, sa yimi, ko sel de poule nangata woɓɓe goo. Non, secret mo mi jogiti on. Ay. Mi watama découvrande fof. Samba Fata kono jollan ko timmitis. Ay ga. Ah bon? Yeah. Problème o alaa. Anndi no woodi e janneteeɓe. Ɓe henndo secret. No woodi kadi janneteeɓe, ɓe ronka henndagol secret maître maɓɓe on. Kono ɗum addata ɗum ɗon ko façon ɗoftagol ma ngol quoi. Sa ɗoftike maître ma, obligatoire. O yiɗii ma. Wooday ko jonnu ma, ko jonnaali ɓeya heddiiɓe. Merci. E Kourou, mi faala anndugol parce que neɓata tan on waawa en nanngugol. E surtout, a inni a yiɗi Mory Kanté. Surtout nanen a siti yimɓe ɗiɗo, wiɗa Mory Kanté e Salifou Keita. Ko fii non taw wiɗanɗa taw Mory Kanté Guinéen jon taw. Ko parce que ko kanko attiɗa innde makko nden attiɗa haalugol. E ko sabu on ɗum mo yimi morceau gono ton, ka wacci ɗon fulɓe ɓen. E ko sabu ɗum addi min mo yiɗde Mory Kanté. A maîtrise non musique? Ala Sumaya, ala Sumaya, Aliye Balani Kuraka ma Sumaya. Duniya. A tuɲa, Mali baye oroye. Mali endu bara bara fini kuna yere atete ture suru kondo benna. Ala ala Sumaya, ala ala Sumaya, Ali Balani Koraka ma Sumaya. Ala ala Sumaya, ala Sumaya, Ali Balani Koraka ma Sumaya. Sando moluko, kalu di keleke, dula moluko, kalu di keleke. Keleke ke ma ni keleke muso ma. Sorito kambora, wolu ma keleke ko. Merci beaucoup. Merci Kourou, merci Kourou. E Kourou, sa yongu digori gayne nangugol. Jooni a fottoto seeɗa. Min arde kadi invité men ɓen kadi. Kamɓe kadi, parce que mi yii mo wulla naane, e laame na mo yewtay ki e Kourou. Peut-être kono mo yire Kourou kadi. Jaaraama kadi. Jaaraama, jaaraama. A jaaraama. Comment vous voyez Kourou Fatako? Comme quelqu'un qui mérite qu'on s'occupe un peu de lui pour que justement il pousse vers le haut un peu. Pour qu'il sorte un peu de ses frontières ici, parce que ici je trouve que l'art n'est pas assez valorisé. Et il y a beaucoup, beaucoup d'artistes, serait-ce qu'à Conakry, donc on pense même pas au reste du pays. Et il y a beaucoup de gens qui mériteraient, en fait, qui mériteraient qu'on s'occupe d'eux et faire connaître un peu tout cet art guinéen, en fait, à travers le monde. Le seul artiste qui représente en majorité, il en parlait tout à l'heure, hein, donc c'était Mory Kanté, qu'on connaît, et encore beaucoup de gens ne savent pas qu'il vient de la Guinée. Beaucoup de gens, voilà, ils disent, ah, c'est un Africain, mais tout. Donc je trouve que l'art ici en Guinée n'est pas valorisé à l'extérieur. Mais c'est rare même qu'il dépasse les frontières de la Guinée, même si on reste dans l'Afrique. Donc parler de ça en dehors, que ce soit l'Europe, l'Asie ou les Amériques, c'est vrai que c'est pas... Et je trouve qu'il y a beaucoup de gens ici qui pourraient éventuellement se faire connaître. Et puis bon, il y a la musique pastorale, voilà, il y a le mamaya, il y a plein de genres de musique. La musique mandingue encore. Voilà, la musique mandingue, d'où je trouve que beaucoup de bases musicales qui ont tourné à travers le monde, le jazz et toutes ces choses-là, sont tirées de ça. Ok, Madame Ange, est-ce que vous avez quelque chose à dire concernant la communication de nos artistes? Je trouve que la communication, elle est quasiment nulle et néante. En Guinée? Ah oui, quelque part, il n'y a pas assez de communication parce que justement, je trouve que les artistes peut-être parfois sont mal entourés en fait, ou ça manque d'idées. C'est, en fait, un artiste, pour qu'il explose, en majorité, c'est la communication qui compte. Donc, Dieu sait que, je vais prendre l'exemple de la France par exemple, il y a des artistes, je ne vais pas les nommer, pardon pour eux, qui ne sont pas exceptionnels non plus, mais il y a la communication derrière. Quand vous entendez, vous allumez une radio, c'est lui, vous allumez une autre radio, c'est lui, vous allumez la télé, c'est lui. À force, le morceau, il est tellement répété, répété, répété dans votre tête qu'à la fin, vous le connaissez par cœur, même si vous l'aimez pas. Et à la fin, vous allez finir par danser dessus, vous allez sortir, vous allez finir par danser dessus. Pourquoi ? Parce que c'est la communication, parce qu'on mitraille les gens avec, de dire, c'est ça. On dit go, go, ɗiɗi, ɗiɗi, tati, tati, nayi. Nayi. Répétez. Go, ɗiɗi, titi, nani. C'est pas excellent, mais bon. Ça va. Eh, il y a le travail. La Guinée no weli ka. Eh, Guinée no weli. La Guinée no weli. Merci. Eh, la Guinée no weli, ko ɗum woni jettay. Bon, Kourou, ɓay sa yo ngera neɓata nanga en. Mi faala anndugo ko honɗum préparɗa comme projet, ka ko album arano tun dartoɗa? Bon, bientôt lan préparat ni fii deuxième album an on. Haray toujours ko min to jama on, e jama on habbo. Ay ka parce que miɗo ardude hoore doole doole. Ay ka fii ko welata jama on fof kadi, ɓay ko goɗɗo ko welata jama on ko min waɗata, na ko min faala kon de. Ɓay no ɓe anndi Kourou Fatako ko fii maɓɓe, ko fii men en fof. Haray wota gooto jaɓu, comment dirais-je, piiji gon ɗon haalaneede quoi. Bientôt lan ka studio ni jemma e ñalawma lan e hoore golle an. Ouais, ni ko ɗen golle moni. Anndi goɗɗo so woni ko neeɓuɗa ka caangol wo, nde ɗa arta, a dori laaɓuɗa. Toujours an, goɗɗo wata nde a neeɓuno. Mais ko sa ari a ƴetti ndiyan tun ɗan ɗan, a yaadi e mum, kon ɗum ɓuri bonde. Toujours ay jama on yo habbo. Bientôt, inchallah, miɗo ka laawol. Tori jama on fof ballal, ay ga. Parce que goɗɗo wawanta hoore mum. E nder ɗum kadi miɗo ira nokkeele buy. Mais tous les samedis mi ira e Kilimanjaro, ɗum ko Foside. Ouais. Ko Takko restaurant, Madame Takko Diallo, restaurant, Clin de Lune. Pardon, ouais. Restaurant Madame Diallo, comment dirais-je, Adama. Adama. Mali. Anndi e Mali ɓen ko yimɓe kelluɓe. Ay ka parce que kanna ɗo, si a inni Fuuta, si a ɗaɓɓude rewɓe labaaɓe, ma fam ɓe yaray Mali. Dalaba no woodi. Ka, jaɓi. Sa qualifié, mais ƴettay Dalaba, parce que Dalaba ko capitale on quoi. Y a pas de problème, toujours, koye gooto, bonaani. Jooni Kourou, ɓay sa yo gayne nanngugol, mi sikki guitariste jo ma woni prêt, ko honɗum ma waɗa ko waɗana Miti Communication, Miti 224 TV, parce que sa yo gayne nanngugol. Jama la Guinée, yurmondiren fotten ka meɗen nafayen. Jama la Guinée, jentitoɗen Miti yiɗaaɓe nafayen. Jama la Guinée, suivez Miti no kelliɓe nafayen. Jamaa Lagine yurmondiren fotten ka meɗen nafayen. Merci, Jamaa Lagine, yurmondiren, ndaare Miti 224 TV, ndaare Miti Communication, parce que c'est la maison mère. Tout le plaisir était pour moi, parce que ko ɗo wonɗen hannde argol, waɗugol naamuuji men ɗin. Mais ɗo en fermude taw émission men on taw, en yeggitata taw jonnuɗen o local ɗo taw, ɗum ko Madame Adama Diallo, ɓe noddira mo Madame Diallo, ko kanko woni DG on, directrice générale o restaurant ɗo, surtout no restaurant ko nette ko Clair de Lune, ɗum noon sa ari fof si de tako Kilimanjaro ko ɗon ɓe woni. Mais yeggitata kadi le big manager de Kourou Fatako, Monsieur Alassane Balde, si tawi, mais yetti Ba. Joni. Ba, non, Balde Ba, c'est la même chose. Yeah. Mais ko Diallo joni ɓe yettete. Problème o alaa. Bon, merci madame pour la Merci à vous. présence. Merci à vous. Vous avez quelque chose à dire pour la télé, Miti ? Bah, bonne continuation à vous. Merci. C'est surtout ça. Merci. Voilà, progression. Et puis, voilà. Merci. Enchantée d'avoir assisté à l'émission. Et puis j'espère vous revoir bientôt. Peut-être pourquoi pas chez vous là-bas, hein, dans le Fouta. Inchallah. Miti no weli. Peut-être elle va aller à Miti. Ere ko ɗo mi woni daragol ɗo. Si tawi muyo muyi en fottay kadi e saaji ɗin kadi. Mi weltike surtout partenaire ɓe ɓen kala faalaɗo sponsorugol ɗo émission ɗo. Woto yeggutu noddugo ɗi numéro joni affichade ko ley écran ɗon. Aray, faala ɗo, Miti ko enen. Ama mi weltanike on, aray ko hanɗo arnoɗen. Surtout mi yeggitata non wonɓe ɓen ko ɓaawo caméra. Parce que so yi caméraji ɗi no tikki, image o no laaɓiri ni, ɗum ɗon ko Albi. Kamɓe ɓe yiyota ko ɓe ko ɓaawo projecteur ji. Mais ko kamɓe woni labingol, menen ko argol tun haala. Mi weltanike Albi, mi weltanike Madame Asmaw.